Leej twg tau tus mob los ntawm kev nkauj kev nraug los yog kev sib daj sib deev xws li kas cees kis li vas, noog nais theb noog nais thiam, hom kais, syphilis, loos qhaum los yog coj khaub ncaws dawb, suab las, xeb bacteria. Ho mob no nws yuav muaj tus a kas xws li no: khau khau, tawm pob liab pes vog, tawm pob ua paug dawb paug daj paug ntsuab rau koj tej chaw mos thiab koj tej chaw mos muaj nqaij hlav. Thaum mob loj tuaj lawm yuav tawm pob rau koj lub qhov ncauj, koj tej nplaig thiab koj tej nkhib tes nkhib taw, thiab koj hnov cuag cuag leeg zoo li ntsaum nab plev, zoo li koob nkaug, zoo li mob qaib nkag nkag koj ib ce tes taw. Dhau ntawd lawm tseem muaj tus a kas kub qab xib tes qab xib taw, kub ib ce zoo li yuav ua no tab sis tsis yog. Tag nrho tej a kas no puav leej yog phiaj yeej tawm los ntawm cov mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug. Yog leej twg muaj tus mob xws li kuv hais dhau los no txhob ua siab deb, hu ncaj nraim mus rau tus tswv ntawm tus npawb xov tooj 8562092645194. Tus no WhatsApp los tau tib si, los yog nej tiv toj nws tau nyob rau ntawm nws tus Facebook muaj lub npe hais tias Maiv Ntsuab Muas. Nws yuav muaj cov tshuaj pab kho kom zoo rau nej. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hmov tshua txhua leej txhua tus, zoo siab rau tuaj ntsib nej nyob rau hnub no. Hnub no kuj yog hnub tim 28 lub 10 hli ntuj xyoo 2023. Tuaj ntsib sawv daws nyob rau hnub no yuav coj peb sawv daws mus mloog txog xov xwm txuas ntxiv txog tej tsov rog tim lub teb chaws Israel thiab cov neeg Palestine. Kob rog ntawm lub teb chaws Israel thiab cov neeg Hamas no tsis yog hais tias ua rog hauv lub teb chaws Israel xwb. Tej niam txiv pej xeem ntawm ob tog nyob rau ntau lub teb chaws los pib muaj txoj kev sib ntxub ntxaug, pib muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Raws li xov xwm tau tshaj tawm hais tias nyob rau tam sim no kiag cov tub rog ntawm pab pawg Hamas no lawv tau muaj ib qhob xam nawm los yog ib lo lus nqua hu mus rau lub teb chaws Iran, tshaj tawm mus rau tsoom fwv Israel hais tias tam sim no kiag yuav kom cov neeg Hamas no tso cov neeg lawv ntes coj mus ceev tseg ntawd, mas kom lub teb chaws Israel yuav tsum tau tso cov neeg Palestine li ntawm 6,000 leej uas tseem nyob hauv nkuaj hauv lub teb chaws Israel tso. Tom qab ntawd cov neeg Hamas no mam li tso cov neeg Israel thiab cov neeg txawv teb chaws uas cov neeg Hamas no muab ntes coj mus nkaum hauv qhov taub. Tiam sis raws li cov tub tshawb fawb tub ntaus nqe tub txawj tub ntse tau tham hais tias ntshai lub teb chaws Israel no yuav tseem tso 6,000 leej cov neeg Palestine uas ua txhaum rau Israel, Israel coj mus ntes kaw. Yeej vim yog Israel tau tshaj tawm lawm hais tias txawm li cas los Israel yuav ntxuav rhuav tshem kom cov neeg Hamas no tu noob nrho hauv lub ntiaj teb no mus. Txawm hais tias pes tsawg lub teb chaws yuav pab cov neeg Hamas no es yuav koom tes nrog Hamas tua los hnub no Israel npaj tau lawm yuav nrog sawv daws sib tua, uas tus twg yog tuaj Hamas tog los yeej meem nrog Israel sib tua kom muaj yeej muaj swb vim Israel kuj muaj zoo phooj ywg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yog li mas cia li yuav kom Israel muab 6,000 leej cov neeg Palestine no tso es cov neeg Hamas mam li tso 200 tawm leej cov neeg Israel mas ntshe lub teb chaws Israel yuav tsis yeem yuav tsis ua. Vim tam sim no Israel yeej npaj tau lawm hais tias Israel yuav nkag tuaj mus nrog cov neeg Hamas no sib ntaus sib tua rau qhov taub daws tso kom tau cov neeg uas lawv ntes coj mus ceev tseg. Tsis yog hais tias yuav muab dab tsi coj mus pauv, lawv yuav nkag tuaj mus nrog cov neeg Hamas no sib ntaus sib tua hauv qhov taub kom muaj yeej muaj swb es lawv mam li tso los mus xwb. Xov xwm ntawm lub teb chaws Thaib tau tshaj tawm hais tias tam sim no kiag tsoom fwv Thaib tau tuaj mus nrog cov thawj coj ntawm cov neeg Hamas uas nyob rau lub teb chaws Iran sib tham hais tias kom tso cov neeg Thaib uas lawv ntes coj mus ceev tseg ntawd vim tias lawv tuaj mus khwv nyiaj khwv txiaj xwb tsis yog lawv yuav tuaj mus muaj feem xyuam txog tej teeb meem no. Yog no ces cov neeg Hamas no tau teb rau Thaib hais tias lawv yuav tso, tiam sis vim tias tam sim no nyob rau ib puag ncig ntawm cov qhov taub ntawd mas Israel haj tseem tso foob pob tso mos txwv loj tuaj tawg ua ntu zus. Yog hais tias tso cov neeg Thaib ntawd los mus lawm tsam ho muaj kev phom sij rau cov neeg Thaib ntawd. Yog no ces tos zoo caij zoo nyoog lawv mam li tso, lawv yuav tso ntag tab sis vim tsis zoo caij tsis zoo nyoog. Tsis ntev los no tus nom tswv sawv cev lub teb chaws Iran tshaj tawm rau tim koom haum Xaj Pas Xas Xaj kom lub teb chaws Israel thiab Amelikas hnov hais tias kob rog ntawm Israel thiab cov neeg Hamas mas yuav rub lub teb chaws Xas Las Amelikas mus rau tej kev sib ntaus sib tua, mus muaj feem xyuam txog tej tsov rog. Txhais tau hais tias yog tias cov neeg Israel no pheej tseem tua cov neeg Hamas ces Amelikas thiab lwm leej lwm tus yuav tau sib ntaus sib tua nrog Israel thiab cov neeg Hamas no nyob rau cov teb chaws nyob rau sab hnub tuaj hnub dab teb ntawd. Ho tus nom tswv sawv cev ntawm Israel tau muab ib co video coj los mus nthuav tawm rau tim koom haum Xaj Pas Xas Xaj hais txog cov neeg Hamas ntes tau cov neeg Israel coj mus ceev tseg. uas tab tom yuav muab lawv txiav caj dab. Mas tus nom tswv ntawm lub teb chaws Israel tau tshaj tawm rau koom haum ntiaj teb hais tias tej yam zoo li no yuav kom lub teb chaws Israel cia li tso tseg ntshe yuav tsis tau, vim cov neeg no nws tsis yog neeg lawm no. Nws pheej yeej tej yam hais tias nws tsis yog neeg, tua leej neeg, tus neeg ua dawb huv yam tsim txom phem kawg nkaus. Yog li ntawd teb chaws Israel yuav tsis tseg, yuav rhuav tshem kom tu noob nrho. Xov xwm tshaj tawm ntawm teb chaws Amelikas tuaj hais tias nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas tam sim no cov neeg Yus, cov neeg roj ntsha Yus thiab cov neeg coj ntsha Palestine tau pib ua teeb meem zuj zus vim cov neeg Yus nyob rau teb chaws Xav Amelikas lawv cia li ntxub ntxaug cov neeg Palestine los ntawm pab pawg Hamas no. Cov neeg Palestine cia li ntxub ntxaug cov neeg Yus los ntawm lub teb chaws Israel. Yog li no ces niam txiv pej xeem cia li muaj kev sib ntaus sib tua, cia li muaj kev sub muj tsim txom nyob rau teb chaws Xav Amelikas. Muaj ntau yam xwm txheej uas tam sim no tshwm sim nyob rau teb chaws Xav Amelikas puav leej yog los ntawm cov neeg Hamas thiab pab neeg Israel no sib ntaus sib tua. Yog li ntawd tam sim no cov tsev kawm ntawv, cov tsev tshawj ntawm cov neeg Yus thiab cov neeg Palestine nyob rau teb chaws Xav Amelikas, tsoom tub ceev xwm yuav tau saib xyuas kev ruaj ntseg kom zoo heev, vim hais tias lawv yuav ua teeb meem nyob rau hnub twg tsis paub. Ob pab neeg no lawv yeej sib ntxub ntxaug kawg nkaus li lawm no. Xov xwm ntawm lub teb chaws Iran tau tshaj tawm ntxiv hais tias nyob rau tam sim no kiag tsoom fwv Iran nqua hu rau tej pej xeem kom sawv daws tuaj mus sib cog ua tub rog yuav mus pab cov neeg Hamas. Yog li nyob rau tam sim no kiag cov niam txiv pej xeem ntawm lub teb chaws Iran muaj ntau tshaj li ntawm 3 lab tawm leej. Sawv daws twb tuaj mus sau npe kom npe yuav mus ua tub rog pab cov neeg Hamas. Dhau los mas lub teb chaws Iran no nws kuj npog thiab nws hais tias nws kuj tsis muaj feem xyuam cuam tshuam txhawb nqa cov neeg Hamas no thiab. Tiam sis los txog rau tam sim no ces lub teb chaws Iran qheb kiag rau ntiaj teb saib hais tias Iran yuav tuaj mus cuam tshuam, vim tias cov neeg Israel no lam ua dhau lawm, ua tsis yog cai, lam tau lam tua cov neeg Hamas no yog cov neeg dawb huv no na. Yog ces tam sim no Iran yuav pab nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces tam sim no lub teb chaws Iran yog ib lub teb chaws ua heev kawg na, yuav tuaj mus pab cov neeg Hamas no. Teb chaws Iran txoj kev lag luam loj tshaj plaws tseem ceeb yog xa tej khoom hav zoov hav tsuag muag tej roj tsheb roj nkoj roj cua yog tej no yog Iran lub zog loj ces tam sim no lub teb chaws Iran kuj tsis yog dab dig, hais txog tej mus rwv txwv riam phom kuj vam meej, Iran kuj ya mus txog puag saum lub hnub lub hli lawm thiab os. Ces tam sim no Xav Amelikas tuaj Israel tog, Iran tuaj cov neeg Hamas tog, ob tug no yeej tseem sib khav zuj zus yam li tej tsiaj os, ob tug mas ob tug me sib nraus lawm tab sis ob tug loj tseem khav, tsis paub tias yuav nraus hnub twg thiab peb tsoom Hmoob sawv daws. Es sawv daws mam li soj ntsuam mloog tej xov xwm no ua ntu zus txhua txhua hnub lawm yav tom ntej. Tuaj ntsib sawv daws li no xwb, sawv daws peb rov qab ntsib dua, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.